kāiga, mālō tatou kātaki, pea mo te tauhi ai pē ʻo te temi felāveʻi ʻaenī ʻo tatou. Toku tofiʻa ʻe tou fakatahi ʻi te ʻaho nei ki te palokia ʻo Hahake, ʻi heni, ʻi tona kolo ko Haʻafuasia, ʻi Lagituʻavalu. Soane, mālō ia tou maʻuli pea mo tau kātaki. ʻIo foki, mālō Ilene siʻi maʻuli pē, mo siʻi ʻu tuʻaga ʻaenī ʻi te pogipogi, mo siʻakotou kātaki pē. ʻE ʻi ai lā hau maʻu ki te higoa ʻo tou ʻapi ʻaenī ko Lagituʻavalu? Siʻi tau fakalavelave ʻe maʻuhiga foki. Kaʻe ko tona ʻaluʻaga foki ʻaē, ʻe mahino foki kia koutou, ko siʻi temi vale ia, ʻe mole foki puke he meʻa ia. Pe kita fehuʻi foki pe koteā tona ʻu mafuliʻaga ʻo te temi, he neʻe mole foki nofonofo ia he temi, pea mo tou lau ʻe ʻi ai he faʻahi fēnei. ʻIo, ko tona ʻuhiga Soane, neʻe ke tupu ake pē koe, kua higoa pē ia te koga meʻa ʻaenī ʻe ke nofo ai, ko Lagituʻavalu. ʻEi, neʻe au tupu ake pē au ʻaenī, kua higoa pē te ʻapi ʻaenī ko Galituʻavalu. Koʻē lā Soane ia te ʻu famili ʻe ʻapi ʻi te kele ʻaenī? Sio koe, ko te faʻahi ʻaia, neʻe ʻuhiga mo te ʻaluʻaga ʻo te faʻahi ʻaenī, neʻe ko au pē foki ia mo taku faʻē. ʻE ke ʻapi heni ko tau faʻē? ʻEi, neʻe mole foki lā he tahi, he famili neʻe ʻōmai ki heni. Pe ko tau faʻē ʻe mālama kia koe pe neʻe ʻapi heni ko tana tamai, pe ko tana faʻē? Neʻe nofo heni taku faʻē, ko tana tamai. ʻIo, pe ko ai lā ia tona matuʻa higoa? Neʻe higoa foki ko Aselo ia tona higoa papitema, kaʻe kua mole, ko tona higoa ʻaē kākāʻi, ko Poilagi, ʻaē tupu ai te maʻu ʻo te koga meʻa ʻaenī. ʻEi. Pea neʻe ko tona matuʻa higoa foki ko Filimo Tanifa. Ko te kele lā ʻaenī ko Lagituʻavalu, ʻo te famili Filimo Tanifa. ʻEi, ʻe fakalelei atu pē ki tou potu. Pea mo siʻi ʻu tuʻaga ʻaenī ki te ʻaluʻaga ʻo te ʻuhi, ko te koga meʻa foki ʻaenī ʻe lahi tona ʻu hisitoa. Kaʻe mole au mālama ki ai. ʻIo, ʻe au fia ʻiloʻi te lakaga ʻaenī Soane, pe ʻe ke mālama ki te ʻu tuʻakoi ʻo Lagituʻavalu ʻi te potu muʻa? Ko te ʻapi lā ia ʻaē, higoa ko Fakahikumata. Pea gata pē ia Galituʻavalu ia ʻi heni, ko Fakahikumata ia ʻaē. ʻIo, kaʻe feafeaʻi ia te faʻahi gāʻuta, ʻe ke maʻu ki te toafa? ʻOho. ʻE gata pē mai te ala matuʻa. ʻIo. Ia te Galituʻavalu. Kaʻe feafeaʻi tona potu ʻaē tafa ki te tai? Ko te potu ia ʻaē, ko Matoto ia ʻaē te kele ʻaē ma Vaelua ʻaē. ʻIo. ʻE higoa ko Matoto. Kaʻe ki tona faʻahi leva ʻaē tafa ki Hahake? Ko Niuvalu ia ʻaē. Ko Niuvalu leva ʻaē ki te faʻahi Hahake. ʻEi. ʻIo. ʻE feafeaʻi te ʻapi age tuʻu pē ʻi gāʻuta, ʻo ki te ala lahi? ʻE kau mai ki heni? ʻE kau, ko te Galituʻavalu ʻaē. Pea ʻe nofo ai ia te famili age ko te Filimo Tanifa pē? Ko te tagata ʻaenī higoa ko Feleu. Ko tona ʻu mokopuna ʻaenā ʻe nofo hena. Pea ko ai ia Feleu pea mo tau kui? Neʻe ko te tautehina. ʻAē ʻe tupu ai Feleu, pea mo ʻaē ʻe tupu ai taku matuʻa. ʻE higoa ko Mikaele. ʻIo. Kaʻe higoa te matuʻa ia ʻaē ʻo taku kui, ko Aselo. ʻIo. Kua fakamālō atu Soane. Pea koia kāiga ʻe kua mahino atu, ko te kele ʻaenī ko Lagituʻavalu, ko te kele ia ʻo te famili Filimo Tanifa. Kua au tauʻi nei atu, hoki tou toe felāveʻi vave pē.